Duŋdi̱t Media cɛ bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ da̱a̱n tëëkɛ ti cɛ la̱r yɛ ti la thuɔ̱ɔ̱kiɛn ti ro̱ŋ kɛ ɣöö dee luɔc jɔw today. Cɛ lat yɛ, ta̱a̱ nɛn tekɛ ko̱r i̱ dhɔaaran. Duŋdɛ ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱rä bä bä la̱r yɛ yɛ Nuer community. Mi ŋäc lɔw kärɔɔdiɛn, but go̱o̱rä jɛ bä bä la̱r yɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä ruac thi̱n. Ba ku tuɔɔk kä duŋ dhɔaaran ci tuɔɔk rɛy Mɔn Lual. Kä ko̱rɛ pan a jɛ mɛ cia liŋ ɛn ɣöö ci nyieny dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Ɛ Laŋken ɛ county kɛl kä county ni kɔn da̱ŋ diɔ̱k rɛy lɔkä. Ɛ county, Nyirol County. Ɛ kɔn canɛ tekɛ nen kɛ kɔr jiök kä mëëdan ɛ ci wä jɔw ɛn ɣöö cɛ tekɛ gaat ci bä raar cäŋ ti la gaat Laŋken ti ruac ti jiök kɛ nɛy tin kɔn in jäl kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn ɣöö kɔn banɛ wä ko̱o̱r kä ko̱o̱r nanɛ banɛ wä thi̱n. Ɛ ko̱o̱r mi banɛ wä tɛɛr kɛ tëër la kɔn a tɛɛr ko̱o̱r kɔn i̱ wän. Ca tuɔ̱ŋkiɛn ca kä da̱a̱k ala ɣöö jɛn cɛ kään ciɛ ko̱o̱r mi la ko̱o̱r kumɛ. Ɛ mëë canɛ jɛ nɛn kä social media ci Lɔw Nuer community ti la di̱t bä cikɛ nɛn. Ɛn wäär ëëdan ëë ba ko̱r ba kulɛ tɛɛr ci Lɔw Nuer community cikɛ tekɛ meeting. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wala nɛy tin kɔn tekɛ concern kɛ tëk gan lɔkä. A jɛn kualɛ go̱r wä yɛn Nuääri bia bä tekɛ li̱eŋ thi̱n kä celebration a lat kɛ gaat kɔn kä Nyirol County. Thaban mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk ŋän a ŋä ram kɛl mɛ kɔ support ni kumɛ SPLM-IO. Lakin mi ci cop rɛy dhɔaaran tämɛ rɛy lɔkä cɛ support parties cɛ kɛ bäl. Go̱rɛ wä banɛ ruac kä reality kä mi nan dɔ̱ŋ nɔŋ liaak kɛ ɣöö jɛn ɛn ɛmɛ. Tɛkɛ confusion mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nɛn ti ŋuan ni kɛn ni kɔn kuec kɛ mi wëë rɛy lɔkä. La ka wä bɛ raar yɔ ba wä guiy ɣöö dɔ̱ŋ in ɛmɛ kuec kɛ ni latdɛ. Ciɛ ci bath ni gaat lɔkä. So ŋän mi ruacɛ walɛ ruacɛ la Nuäär. Mi te cäŋ mi ca dap in gua̱a̱th ɛmɔ. Bä ruac la Nuäär mi te cäŋ mi ca dap in gua̱a̱th ɛmɔ. Mi kualɛ bä la̱r yɛ lär yɛ Nuäär te nan. Tin ca dap ro̱l Nuäär kä nan. Ni te kɔn nan kɛ cieŋ. Cäŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ci Patuɔt Kɔŋ cɛ bä raar kä cɛ ruac kɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat ciɛ Nyarkuay jiök kɛ bi nɛy te tuŋ ɛmɛ yɛn ɛ jay. Cɛ leny ruac ɛ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl ɣöö bi Lɔw bikɛ wä kä dɔk. Kä kɔn in bäk nɛy kɛ ɣöö kɔn in bak rɛy lɔkä ban rɔ bä nä. Gar da̱r ɔ kɛ rietkiɛn tɔ̱tɔ̱. Riet ɛ ca lat ɛ Patuɔt cäŋ ɛ pan cɛ di̱t lɔkä ti la di̱t wee cɛ lɔcdiɛn cɛ jiɛth. Ca na jiök kɛn kä cua emergency meeting cua cɔl. Emergency meeting mɛ ca cɔl ɛ kɛn cɔal kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ jiök kɛ Lɔw bia kɛ bia nɛn ɛmɛ tuɔɔkɛ. Nɔmɔ mɛ bee ɣɔn tämɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County cɛ jiɛɛn kä politic. Cɛ jiɛɛn kä ko̱r in guic kɔn ɛ la ɣöö ko̱r party ni da̱a̱ rɛw la ɣöö lueec ni tëë wal jɔw. Yɛn Nuäär ti kɔn dɔ̱ŋ guic kä social media kä dɔ̱ŋ ka̱n dap cäŋ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö rɛy dhɔaaran rɛy Nuääri, Nuäär la lipɛ lia̱a̱dɛ kɛ gua̱n tɛ̈r kɛ lia̱a̱. Ko̱r ti kɔn tuɔɔk ciɛ ti kɔn luɔc kɛ nhial dhɔl mi cɔal kɛ Patuɔt Kɔŋ rɛy lɔkä. Kä ci lɔc na jak kä wä cuɛ kɛ jiɛth cäŋ ɛ pan ɛ cu na rɔ ciöl duɔl kɛ pɛl. Kɛn i̱ ti cɔal kɛ Gabal kärɔɔdiɛn tekɛ kɛ tɛr mi jiääk mi te piny ɛlɔ̱ŋ mi ca go̱r ɣöö dee luɔc piny, dee luɔc nhial. Tekɛ kɛ tɛr ti jiääk kamnikiɛn i̱ wän ti ci tɔ̱ nyin kumɛ ni. Ti la Lɔw ti kɔ̱kiɛn la man rɔɔdiɛn thi̱n kɛ rɛydiɛn. Mëë ci kumɛ mëë cɛ bɛ rɛy cikɛ lɔ̱ɔ̱ŋ kä cikɛ nyuur ci Gabal ca rɔ nyɔm matdɛ la Gabal. Ɛn tämɛ mi ci kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi däni dhɔran kɔn Nuäärä mi cɛ ben. Cɛ nɛy tëë kɔn tëë jiäk ɛ ti te lɔcdiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n Gabal. Cɛ kä naŋ ala nɛɛkɛ kän ɛ ti tɔ̱ görkɛ jɛ dee dhɔt dee dääk kɛn. Jɛ rieth ɔn ɛ kulɛ tekɛ meeting ɛ ca cɔl ɛ di̱t ti la di̱t lɔɔkä ni duel Kuɔth amäni elders wei. So mëë ca duɔl ca cɔl ɛ kɛn wäär ɛ danɛ ba ko̱r kulɛ tɛɛr tɛɛ mi go̱o̱rä bä liŋ bä la̱r yɛ. Ca kua̱r te kɔn te waŋ köör te tekɛ wur mi cɛl kɛ ma ci wen kä la̱a̱ŋ ɛ ci ga̱r jiök ɣöö ɣän bä ben kä waat bä nyieeny kɛ yɛ. Mëë canɛ nɛn kɔ gar kä la̱a̱ŋ ma ci wen mëë dan cɛ bä raar. Cɛ go̱r wä jɛn derɛ nyieeny kɛ wur mi cɛl kɛ Bol Makuei. Ca kɛ cɔl kä nɛy ti kɔn la di̱t lɔɔkä kɛ kä ŋa̱r ti kɔn te kui̱ kumɛ SPLM-IO kɛ kɛn di̱t lɔɔkä bä. Kɛ general kɔn kä kumɛ but kɛ di̱t lɔɔkä. Ca kɛ cɔl ɛ ɣa̱l lɔɔkä ti la caap community. Ca kɛ jiök gaarä ɣä mi nɛn yɛn ɛn täämɛ. Cɛ jiɛn kä politic kä gaarä kɔn kui̱ mi kɛ ɣöö gaarä mi nööŋ kɛ kɛn. Mi gɔɔ wä cop kä käth ri̱t ɛmɛ lar kä jɛ cieŋa kɛnɛ cieŋa. Lia̱a̱ bɛ di̱t rɛy dhɔaaran ala ɣöö ci bi nyieny ni kɔn ala kumɛni. Ci gaarä wi̱c jan wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p tɛɛrä tëë wal kä tɛɛrä tëë wal lunydiɛn nhial. Tëë canɛ kulɛ conscious kɛ ɣöö jɛn ci lia̱a̱ cɛ bi di rɛydan. Jɛn bɛ jiääk. Ca gal jiö yien mi bia lɛl lä. Guɛyɛ ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö kɛn yɛn di̱t cieŋ. Ɛn wäärɛ dan ɛ bi na kulɛ nyieenyɛ tekɛ ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛmɛ ci nyieny. Mëë la̱r ɛ gal ɛ lär ɛ ɣöö ciɛ jɛn ko̱r ɛn ɛmɔ mɛ bikɛ kɛ jɔkdun ɔ. So ji̱ kumɛ SPLM-IO kɛ ɣöö bä history ba jakɔ bɛ ciaŋ. Ji̱ kumɛ SPLM-IO. Kɛ gaatkun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn di la yɛn ka guur ni ciaŋ. Ti liɛŋ kɛ ruac na wɛ kɛn kä ka̱ŋ wä ni nuɔ̱ɔ̱ri a rɛy rikä. Cikɛ ciek kɛ gaat kɔn kɔn ti kui̱ a ji̱. Mëë ci naath cikɛ ruac kɛ kɛ ca ruac naath ca liŋ a gaari. A jɛn ɛ kui̱ yɛn a la nɛn kän mac ci wen kän a mac kän a yɔt kä kän a gaari kän a kɛ kap ko̱r. Kä jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ cäŋ a pan ɛ lar kɛ jɛ ca laŋken ca käp laŋken ca käp kɛ ko̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Diaal ti kɔn ɛ nɛn kä social media. Laŋken ca jɛ käp kɛ ko̱r. Gaarɛ ca rɔ̱diɛn withdraw kä ka̱n yɛ within. Tëëkɛ mi guɛy kɛ ni jɛ. Ci lɔ wä lar ɛ ɣöö ciɛ nyar kuay mi ci ku ben la ɣöö kɛn. Ba rɛy lɔkä ba däk kɛ tëëdiɛn kuanɛ jɛ guiy. Mi ku lɔ wä kueer bikɛ wä kueer kɛ la wä bi nyieny na kɛ ciɛ nyar kuay. Kɛ mi ca nhɔk kɛ ruac na kɛ ma bo̱o̱r kä jiök kɛ jɛ wä ji̱n i̱ ji̱n diee lɔɔkä. Ti latkɛ ɛ nɛy ti̱ti̱ ɛ wur jäŋä mëë ni kɛ duany piny. Cu lar i̱ ɣöö bi lɔ wäth i̱ bikɛ ɣöth ni kä ŋa̱t kä cu ko̱r cu yɛ tɛɛr rɛy gaan. Ci Bol Makuei lɛn i̱ lar i̱ ɣöö bi tɛɛr i̱ tëë wal bikɛ loc thi̱n kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Patut Kɔŋ. Ci lɔ wee kuanɛ kɛ guiy. Naath kua withdraw ni rɔɔdiɛn kɛ go̱rkɛ jɛ wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri run bia tekɛ nen. Bia ŋa̱c gua̱a̱k wä kumɛ SPLM-IO ciɛ kumɛ nyääkä mi nyääk ni kuaykun. Ci ga̱rä ca rɔ̱diɛn withdraw ka within area. Ala ti kɔn ti la̱t kɛ kɛn ɛ ko̱rɛ danɛ ca tɛɛr kä mi cɔal kɛ Dendor. Cia liŋ ɛ nɛ mi tɛɛk kɛ ram mi ci video dee ciɛ liŋ in nuɔ̱ɔ̱ri. Cä bɛ raar cä i̱ jiök ɣöö nɛnɛ. Guɛyɛ jɔkdun kui̱ wëë kä car in car rɔ tɛɛk kɛ nɛy tia̱a̱ thi̱n. Dho̱r ɛn anɛn yɛn ɛmɛ ca käp kɛ ji̱ car in car tɛɛk kɔn dee ci pɛn kä Amboi. Kɛ ɣöö mëë ca kä juɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ la duɔ̱ɔ̱p Dendor cikɛ jiɛn ala ɣɔk luɔc kɛ ni kä Pul Turuk kɛn dööp tëë kɔn ɛ ci kulɛ ben kɛ nhiam naath. Mëë ca kä juɔc kui̱ mi cu nɛy tëë kɔn tëë bä kɛ car ɛ car tëë car ɔ kulɛ la̱th dup. Ci liɛp kɛ nɛy ti kɔn dee wiee derɛ ben kɛ däär cieŋ. Kɛ kɛn tëë tekɛ gat nan ɛn yɛn ɛmɛ ca käp. So nɛmɛ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö ɛn tämɛ Lɔw ka bi däk kä guɛy kɛ ni kui̱ kä duɔ̱ɔ̱r kɔ bɛ rɔ riet kui̱diɛn ca yɛ go̱r bi lia̱a̱ lɛ ben kɛ ta̱a̱. Ci Lɔw lo̱k ɛ ɣöö kɛn bi lia̱a̱ bɛ ben kɛ ta̱a̱. Cɛ jɔɔc ɛ gɛy ɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ thok duëël ciɛ nyar kuay. Tin tɔt ti kɔn i̱ ca wa mama bo̱r kɔ ci nyar kuay kɛɛliw. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ ca nhɔɔk kɛn ɛ ɣöö jɛn ba ko̱r Salva Kiir Mayardit ba tɛɛr ɛ kɛn. Min bä kulɛ la̱r yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö kɔn. Tëëkɛ blame ɛŋu bëë rɛy community kädan ruac kɔn ɛn täämɛ ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Canɛ dɔ̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan näk kärɔ̱. Kä jɛn kun ɛ la lär yɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ bia tieynikun bia kä campaign. Kɛ ɣöö bia guiy kɛ ɣöö raan mi ca jiök wër ɛ wä näk ɛ. Ciɛ kɛn gaat kɔn kɔn ca moc kɛ dɛy mäcnɛ wur jäŋä. Ca kä ka̱m kɛ puc kä kɛn cikɛ ben ɣöö kɛn ba kɔn na kɛn ca kɔn päl. Irun mi wee wä tɛɛ mi wä tuɔɔk kä Lɔw diaal. A ba thok duel ciɛ nyar kuay ɛmɛ ba kui̱ri kä Lɔw diaal. Cuarɛ na bɛl. Lar ni yɛ lär yɛ Nuer community. Cuarɛ na cuarɛ kɛ bɛl. Duɔl lɛ ca duɔl thiaŋä jɛ Lɔw diaal nɛy diaal in kɔn ti ruac kä social media ti la gaa Lɔɔkä mi ji̱n gaa Lɔɔkä mi kän wä kä meeting. Ëë ca duɔl ɛ Lɔw cäŋ ɛ pan. La thiec gua̱n maarä duuk wä Lɔw ŋu mi ca mat ɛ kɛn Lɔw tekɛ ruac. Ruac kɛ kä Lɔw kärɔɔdiɛn. Kä mi latkɛ kɛn ɛ Lɔw. Ca kɛ liŋ kɛ pɛl ɛ ram mi a gek kädiɛn mi guiy rɔɔdɛ wä jɛn i̱ pɛlɛ. Ca nhɔn i̱ lia̱a̱ kɛn. Go̱rkɛ ni jɛ puc in ɣöö ram mɛ min ca jiö nyuur gua̱a̱r mi ti̱i̱ thi̱n. Kä ci jɛ go̱r, cɛ jɛ go̱r bɛ kɛ bɛ gaat bɛ kɛ bɛ näk go̱r nɔ bɛ rɔɔdɛ lɛy kui̱ kɛl. So min te kä Laŋken gua̱a̱th ɛmɔ ba raar kɛ jɔw wen ca lat ɛ di̱t. Thilɛ gua̱a̱th mi ca mac ci wen ca naŋ thi̱n ɛ kɛn. Mäc ca kä ba̱ny piny kɛ ɣɔw tɛkɛ nhial dhɔran ŋäc yɛn ɛ ɣöö thilɛ ca̱ri. Ba̱ny kɛ ni kɛ piny tekɛ ni cuŋä. Kɛ ɣöö kɔn ti lat kɛ kä social media ci na rɔ yɛn bia liääk kɛ raan ci na rɔ bi liak kɛ raan dakä rɔa. Ba̱ny kɛ ni kɛ piny kɛ ɣöö kɛn ci raan kɛ dee luäŋ kɛ kap. Ni kɔn i̱ dee diaal ti ti guiy kä social media tämɛ mi cäŋ ca raan kä jiök kap mac kɛɛl kä mec ti kɔn ci kɔn dee luäŋ kɛ kap. Kä thur bi la jɛn kɛ ɣöö köt ɣɔw. Ni ɛn kɛn pa̱nykiɛn kɛn wanɛ kɛ ya̱c kɛ kɛn cikɛ nyan kɛ ya̱c. So lar ni yɛ lär ɣöö min te kä Laŋken bi gaari bikɛ luny jɔw kä luny bi luny kä jɔw cikɛ bia gaari ga bal kärɔ. Ba jɛ luaak kɛɛliw. Ca ciɛ nyar kuay ca kä jakä wä kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ mi̱eer. But cɛ kän tämɛ cikɛ mi̱eer. Ci bi gɔaa ni jɛn puc ɣöö banɛ li̱w. Kɛ li̱emɛ bɛ rɔɔdɛ lɔth kɛɛliw wala wä jɛn ba gaat ti ŋuan kɛn ba kä thuu ɛ nɛy ti kɔn ca moc kɛ dee mɛy ni ɛ Salva Kiir Mayardit. Gɔaa ni jɛn puc ɣöö kɛn ba yi̱ŋ woc ni kɛ. Cia kä ben ani ca kuany kɛn cia liŋ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ la nɛy ti ci ben ca kä naŋ mäni ni ɣɔ̱k mi kän mɛy tuɔɔr ɣöö lɔɔkä. Naath ɛ biɛt dee kä guɛy kɛ jɛ nɔmɔ ɛn tämɛ jɛn ɛ kumɛ ŋut ɛ kumɛ. Cɛ kään ciɛ kumɛ. Kä jɛn ɛ kualɛ lo̱c cäŋ ɛ pan mɛ kun ɛ lɛ lar yɛ ɣöö ko̱r ɛ ko̱r kumɛ da̱rɛ ciɛ ko̱r lɔɔkä. So ŋän jɔw mɛ jɛn ɛn go̱r ɔ bä lar yɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ gua̱th ɛmɔ. A naŋ kɛ kɛn kɛ wee naŋ kɛ ni jɛ lakin yɛn Nuääri diaal. Ci gua̱a̱th ɛn ɛn la läŋ ni gat guur kä la guur ni jɛ wä bɛ mi̱eer cɛ thuɔ̱k. A la käm nhiam ba kuany ni lɔw kɛ ni̱n ti a ben nhiam na bɛ jiääk kɛ jiääk mi di̱i̱t. An mi wee wä jiääk run ji̱ ram bi bɛ raar ɔ bi lɔw bikɛ bɛl ci go̱r lɔw. Ci go̱r lɔw kɛ ɣöö kɔn mi go̱r kɔn ni jɛ puc wä ban rɔ̱dan la luenɛ. Ca dee la luek ni ram mi te kui̱ cuŋä dee luek ni ram la gua̱ndi̱t rɛ. Kä jɛn ɛ kulɛ ben ŋa̱ raar cäŋ ɛ pan. Mëë ba raar cäŋ ɛ pan ɛ jiɔ nɛy diaal tëë kɔn tëë ruac la jiɔ yiëë ɣöö kuɛ rietdun kuɛ direct kä ram mi nan ci kɔn la̱r lia̱a̱. Kɛ ɣöö garɛ kɔn cikɛ ben rɛy lɔɔkä ca kɔn jiɔ kɛn ca kɛ ja̱a̱c jɔc ca bɛ la̱r kɔn ka̱n ɛ tɛ̈ɛ̈. Mi luni ɣöö kɔn nɛy ti diaal ɛ ti̱i̱ tin kɔn te kui̱ cuŋä ku kɔn te puɔn ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ rɛydan ram bi la̱r jɛ ɣöö i̱ na rɔ̱diɛn näk duŋdɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca ka̱m lia̱a̱ bä kɛ kɛ lia̱a̱. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱r ɣöö bä la̱r kɔn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc yɛn Nuääri. Ci Lɔw cop gua̱a̱th ɛn ɛn dɔ̱ŋ mi wee wä tuɔɔk run ɣöö ba action ba ka̱n ɛ kɛn. Bi lia̱a̱ bɛ di̱t kä mi wee wä di̱t ɛ lia̱a̱ mɔ cuarɛ jɛ di̱i̱ wän ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱. Bɛ kään cikɛ li̱w. Ci nɛy ŋua̱a̱ŋ ciɛ ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy ti la wiee. Jiökɛ Lɔw ruacɛ cikɛ ŋua̱a̱ŋ kä ca lui̱k lo̱o̱ gaari. Gaari ca lui̱k ca lo̱o̱ kɛn. So jɛ nan dee pek thi̱n ɛn ɛmɔ kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ dee riet dee mi dɔ̱ŋ diɛn derɛ wä kä gaat ti kɔn in cɔal kɛ gaat lɔɔkä. Ni diaal ɛn ram mi ci bɛ raar mi dɔ̱ŋ ci ruac kä dɔ̱ŋ känɛ mi nan la rɔɔdɛ känɛ ŋa̱c mi lat kɔn ci kɔn lo̱ŋ ni lueŋ naath. Kɔn Lɔw diaal kɔn ci bɛ raar la da̱a̱k nɛ riet riet mi ci kɔn wä lat kɔn la da̱a̱k nɛ kɛ ca lo̱ŋ ni lueŋ naath. Ciɛ man kɔn diaal ni kä Bentiu kä Pangak, ro̱l Jikäny dee kɛ bä raar kɛ kɔn kɛ nyin kɔn kɛɛl. A jɛn ɛ dan ɛ kua la tɛk kɛn nɛy kɔn dhol mi cɔal kɛ cieŋ na kɛ nyam mi cɔal kɛ Nyalel Ka̱a̱c kɛ Dɛn Tɔ̱ɔ̱ŋ Dup. Ba nɛ jiɔ ciɛ man kɔn gaat duany wiaa dhɔr dhor yɛ kun bi nɛy kulɛ thiec dhɔr a wi̱ni. Dhɔr a dhɔr ga dhɔr Jikäny kɔn nɛy tëë kɔn nak kɛ nɛɛkɔ. Thilɛ ram mi dee mi jiɔ cu ruac kɛ nyi lɔɔkä kɛ kɔn diaal te Nuääri. Kä I don't think ɣöö derɛ tuɔɔk kä gat mi cɔal kɛ Nuäärä ɣöö derɛ raan jiök kä Bentiu ɣöö cu ruac kɛ ti lat kɛ rɛy lɔɔkä. Kä ɣöö derɛ tuɔɔk bä kä gat mi cɔal kɛ Lɔa ɛn ɣöö derɛ raan jiök kä lat jɔ̱ɔ̱r ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak. Ɛn ɣöö jɛn cu ruac kɛ nyi lɔɔkä nɔ cɛ dee tuɔɔk. Ti kɔn lat kɔn kɛ banɛ la lɛni ni cuŋkiɛn kɛnɛ dueerkiɛn. Thilɛ ram mi ci luik lo̱k kä Lɔw. Ruac yɛ lo̱k kɛ ɣöö lar kɛ jɛ bi Lɔw ɛ bot. Mi lar raan ɛ Lɔw ba bot ɛ kɛn. I̱ mɛ ca la̱t kɛ duŋ gat i̱ nya lɛw bi li̱w ɛ ba bot ɛ kɛn ɛ cuat. Ram ɔ ciɛ ram mi ɣɔɔr i̱ Lɔw. Cɛ lueŋ ni Lɔw jɛn dɔlɛ ni Lɔw. A jɛ ram mi kɛl ɛmɔ mɛ ca riet ɛ ca lo̱o̱ Lɔw diaal tëë kɔn ɛ ci bɛ raar. So ba raar kɛ ɣöö jiök yɛn ka lɔɔkä ti kɔn ɛ bäk yɛn raar kä guic yɛn ɛ ɣöö jɛn i̱ ca lo̱k ni lui̱k naath thilɛ ram mi ci lui̱k lo̱k rɛy lɔɔkä. Kɔn diaal canɛ luëë ni ŋän nyandɛ ɣä mɛ cäŋ ɛ pan. Mëë cikɛ tuɔɔn tëë diaal ɛ kɔn ɛ tuɔɔk kä Walgak cä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn diaal kä social media thilɛ mɛ kä lat. Tëë diaal tëë kɔn ɛ ci tuɔɔk cä ruac thi̱n before kän kɛ happen. Duŋ mi ca kɔn liŋ ɛ gaat kɔn tëë kɔn tëë bä kɛɛl kɛ Salva tin kualɛ ɣɔam ɛ dieth kɔn ti kɔn te kä siasɛ. Duŋ mi ca kɔn liŋ ɛ kɛn kä ci ri̱wdiɛn dee li̱w ti dee banɛ tekɛ riɛk mi cɔal i̱ ɣöö banɛ gɔ̱a̱r kɔn tëë kɔn dee ci li̱w pan banɛ kɛ luth. So ruac gɔaakä kä li̱eŋ ruac no̱ŋ ɛ ka̱n. Mi ci nɛ kɔn kän ca ruac ca yɛ liŋ ɛ kɛn cuanɛ jɛ luc rɔ̱dan yɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔl ɛ raan ɛ bä raar kɛ ɣöö go̱o̱rɛ rɔɔdɛ mäthni kä ji̱ thuɔɔk duel kɔ̱kiɛn canɛ däŋni rɔ. Cakɛ jiöni yɛ bia kɛ bia kui̱ mɛ thilɛ kɔn game ciɛ thilɛ kɔn debate mi lät kɔn kɛ ciɛ manä kɔn kɔ̱kiɛn ɛn raan tɛkɛ right kɛ bɛ luee. Bi raan bɛ raar bɛ luee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la luee kɛ raan kɛ thuɔ̱ɔ̱p bɛ ben ɛ ɣöö ŋa̱ ɣän ɛmɛ lät mɛ mi jiee ba liŋ ba ŋa̱c nɛy diaal ni ŋä nyandɛ mɔ raan ɛ wä luee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi guɛy jɛn ɛmɔ duer cɛ la̱t ɛ ba liŋ. Ca bi lar min bɛ kä Bentiu wä cɛ ŋä dee luee, ca bi lar min bɛ kä Pangak cɛ ŋä dee luee. Lakin dääni lui̱k kɛnɛ tok. Dääkni bik kɛnɛ tök. Kä dääkni riet luɔcni kä riet tëë ca lat wal mec gua̱a̱th te Lɔw tekɛ li̱th. Ma te kɔn kä social media täämɛ ca rɔ ŋa̱cni kä Bentiu, ca rɔ ŋa̱cni kä Pangak, kä ca rɔ ŋa̱c kä Latjɔr State. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö ram mi cuŋ mi la Nuäär mi lot ni jɛ puc ɛ cäŋ wiee ɛ bi ben nyin kɛ pɛn. Lot ni jɛ puc ɛ wä pa̱a̱r ni Nuäär mi ca näk kä Pangak. Kä lot ni jɛ puc ɛ wä pa̱a̱r ni Nuäär mi ca näk kä Bentiu. Kä lot ni jɛ wä tɛkɛ Nuäär mi ca näk rɛy Lɔɔkä. Kä ruac ram mi dɔl tok, mi dɔl tok kɛ wä tɛkɛ ram mi go̱o̱rɛ wä dee riɛk jɛ mi ci pɛr rɛy riɛk kä mi dɔl ɛ jɛ ŋa̱ckɛ jɛ. Kɔn diaal kɛ kɔn ɛ di ci wä duel gɔ̱rä kä kɔn ɛ di pɛl ci kɔn diaal ɛ dɔ̱a̱r. Mi lot ni wä ben jiɔ ji̱n gat Lɔɔkä mi nan ɛ dɔ̱ŋ ci mi ruac kä guic jɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ tɛɛkɛ mi tuɔɔk ni jɛn kä community ni kɔn nɛmɛ ciɛ gua̱a̱k kä community ni. Ciɛ gua̱a̱k kä community ni. Lakin da̱a̱k ɛ nɛy tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ do̱r kɛnɛ ji̱ tööö. Da̱a̱k ɛ nɛy tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ do̱r kɛnɛ nɛy tin kɔn in ca jɛ kä kɔn enemy. So nɛy tɔ̱tɔ̱ mi wi̱i̱ kɛ wä da̱a̱k bi riet bä bikɛ luäŋ kɛ mi bikɛ da̱a̱k. Bi cu bä raar bi advice cu thop bi cu bä la̱r naath. Kɔn kɛ kɔn kɛn ni kä Bentiu amäni ni rɛy dhɔaaran kä Latjɔr State. Kä ram mi ŋäc jɛ nɔmɔ ram kɛl mi ci rɛydɛ tɛ̈ri tëë wal tëë la nyin kɔn kɔn Nuääri. Mi ni ram mi lunyni tëë diaal tëë kɔn ɛ ci kɔn a pɛn ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan lunyä kɛ jɔw. Ram mɔ ciɛ ram mi dee mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri bɛ lar i̱ ŋäran ran thok duëël ɛmɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. So lueek ni yɛn gaat Lɔɔkä diaal ɛ kɔn ruac kä social media ɛn ɣöö kɔn mi ci wee wi̱i̱ kɛ bi na bikɛ bɛ blame ruacni kä ŋäcni ɛ gɔaa wä mi lat kɛ ciɛ mɔɔri ca lo̱ŋ ni luek. Lɔw Nuäär ca luek ca dee mɛ lo̱o̱k kɛn kä Lɔw Nuäär ca ŋa̱c kɛn cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Ŋän tɛkɛ riet mɛ cä lar mɛ dan ɛ la thɔl ɛ yio̱w. Ci jiö li̱thdä nɛy tëë kɔn tëë ci ben thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ counties da̱ŋ bärɔw kui̱ Kiɛɛr. Nɛy tëë kɔn tëë cä yio̱o̱kiɛn cä kɛ receive ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ counties da̱ŋ bärɔw kui̱ Kiɛɛr. Amäni nɛ kɔn in te piny in te waŋ köör ŋa̱ckɛ jɛ kɛn wä ca kɛ guilɛ ji̱ Unity State. Again bä ci na ben bä kä Duany community. Mi luni ɣöö jɛn ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kɛn counties da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn tëë te köör. Ca kɛ luäk kä luäk kä ko̱ kua jɛ deserve kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ cɛ rɛ kɛ mëë cɛ tuɔɔk bä ro̱l Duany ci kɔn diaal ɛ la̱t. Ci Lɔw Nuer community cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Duany. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Pangak. December kä Pangak kä December kä Latjɔr State. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ ciɛ ram, thil ram mi dee mɛ bä raar today bɛ lar wä kui̱ mëë ca la̱t pan. No. A jɛn a ku kɔn la ruac kɛ jɛ kä jiök kɔn, jiök kɔn rɔ̱dan a ɣöö kɔn ruacnɛ kä la ja̱n ni dup kɛl. A la cieŋ ciek kɛ kɔn ca kɔn nyuɔ̱th mi jiääk a ram anan te kɔn kɛ tɛr kɛ jɛ. So advice dä wɛ kä ji̱ ciɛ wɛ kä yɛn gaa Lɔɔkä te kɔn a bäk raar. Tin ku yɛn ɛ ɣöö kɔn nɛy te kɔn a lar nɛy ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ tëëkɛ mi jiääk mi ca lar kä ca bui̱ni Lɔw kɛ ɣöö tekɛ li̱th. Kɔn a thar kä duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r, go̱o̱r a thar ɛ gɔaa. Mi wi̱i̱ a thar a wä jiääk gɔaa bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä jɛn mi la nɛy ɛ leŋu. Ŋän ciek ŋän Mɛri Nyandɔw ŋɛɛ ram mi luɔ̱n jɛ ɣöö paarä ni Nuääri. Kä ŋɛɛ jiääk mi ca ja̱ enemy la ŋɛɛ jɛ. So jɛ nan bä pek thi̱n mi ciek kɛ ɣän advice dä bi ruacdä mi dɔ̱diɛn bɛ wä kɛɛl dɛrɛ da̱a̱r rɛw. Mama Mɛri nya jäl man nya kuɔth Thai man nyaŋ lam. A yɛn a mama nya col. Cäŋɛ danɛ cɛ tuɔɔn wä jɛn ca gat nya lɛw bi li̱ew ca ɣɔam. Jiɔkɛ jɛ tɛk kɛ dhɔr mi cɔal kä Akobo mi ba headquarter ɛnɔ kä Walgak cä ciöt. Ci jiɔ yɛn di̱t lɔɔkä ni kä män amäni gaari bia raar. Wanɛ jɛ ɣöö bia ruac ala di̱t la elders wei. Kɛ ɣöö lia̱a̱ nan nan kɛ gaatkun thi̱n tämɛ bɛ bi jiɛɛr bɛ bɛy bɛ bal kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dapä. An cu mama Nyacol cuɛ respond, nya mama Nyacol a bɛ raar la lat ala ti gɔw alɔŋ alɔŋ. Ti ca dee mi guiy rat dee diɛn mi te piny kä nɛy diaal ni ɣöö yɛn rɛy lɔɔkä thilɛ ruac. Mi cɛ wee ruac ɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ lat ɛ la dääk kɛn i̱ gɔaa kä bɛ kä leny lɔcdiɛn kä gaat. La dääk ɛ politic kɛn ɛ cieŋ kä la nyuth jɛ naath ɛ ɣöö mi ti rɛy naath gɔaa ɛ puc ɛ ɣöö ti rɛy naath kɛn ɛ ku ti kɔn i̱ cal kɛ ca dap kɛɛl kɛ ji̱. Cu lɔcdɛ cuɛ tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci man nyɔk kuɔth ɛ nyɔk kɛ lätni. Duŋ mi li̱ŋ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ di̱t kɔn. Yɛn di̱t män kɔn ci bä raar kä Lɔw Nuer community. Duŋ li̱t di̱t kɔn tin kɔl ɛ cɔl i̱ politician kɔn ci lia̱a̱ dee bɛ rɛy lɔɔkä. Kɔn rɛy lɔɔkä tëëkɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Kɛn counties da̱ŋ di̱t kɔn te thi̱n. Tin te kɛɛl kɛ kɛ. Thilɛ kɛ ta̱a̱ mi cuny cuny kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ thiek kä tiɛn ku la ja̱a̱ŋ. Thilɛ kɔn mec kälɛ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ buɔda kɛ nɛy ti kɔn te kɔn kɛ buɔda kɛ kɛ ciek kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn i̱ cal kɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Jɛ wä nɛn a lat kɛ nɛy tin kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ di̱t kɔn kɛ kɛn kɔn i̱ na̱k kɛ gaat kɔn today. Lakin gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö mi tɛɛkɛ ram mi ciek kɛ yɛn män da̱ŋ rɛw dɛ kɔn ci Kuoth lɔcdun yi̱r kä cɛ waŋdun cɛ lɛp kɛ dapdun kɛ ɣöö jɛn bia dhɔr bia lueer. Gɔaa puc ɛ ɣöö dee raan jɔwdɛ dee rɛɛ rɛth. Dee yɛn jɔwdun kam nhial kɛ kui̱ döör kɛ ɣöö jɛn ɛ ti̱ti̱ ti la kɔn kä social media. Cikɛ bath kɛn la ka duɔth. Kä la wä na luny thi̱n run. A jɛn lar ɛ Mama Nyacol, Elizabeth Nyantot Col, kɛnɛ Mama Man Nyakuɔth, lar yɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nyuɔ̱th nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaaran. A jɛ ruac yɛ danɛ kual ɛ go̱r kä jɛn la lar kɛ ji̱ gual di nɛy tekɛ ma ruac. So lat ɛ kɔn in cia lat mi wɛ tekɛ gat mi te rɛydɛ kɛ yiey cieŋ tɛ kui̱ kumɛ bɛ lɔw tim. Kä kɛn go̱r kɛn te rɔ̱ ɣöö kɔn cuɔm ni rɔ̱dan banɛ gaa la jiön ɛmɛ lät yɛn ɛmɛ ɣiɛ duer. La teni kɛ gat kɛl kä gaat ti kɔn i̱ ci li̱ŋ ti la li̱ŋ. Ma ruac na kä social media ci di̱t ni yɔ̱ŋ ci ni diaal dee cua yɔ̱ŋ. Lakin gaŋ kɛ ni do̱r kä go̱r kɛ ni jiɛ wä banɛ tekɛ kuay. So ma mani da̱a̱ rɛw ti la elder i̱ duel Kuɔth kä elders wei. Mani da̱a̱ bä tin kɔn ci bä raar dhɔr lɔ kä ci la i̱ tɛth kɛ rietkun thilɛ mi cia ba̱ny raar. Thilɛ mi cia ba̱ny raar. Cia kä la̱r mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ la raan a raan a jiök ɣöö ŋak mi lɛ di mi jiääk. Gɔaa ni jɛn a puc a ɣöö bi raan bɛ luëë. Ŋän mɛ ba raar cieŋ a pan a bä ruacni kɛ kuëë nya lɛw kuëë la yɔ̱t jɛ telefon la ruacni kɔn jɛ. Duŋ mi lunyɛ raan te mɛ kuëë cieŋ tiam ni ŋän rɛy liŋ. Duŋdɛ ɣöö lia̱a̱ puɔ̱nydɛ dep li̱eec ca jɛ put. Ala dep li̱eec ca jɛ put kä nɛy tëë kɔn tëë ɣɔam kɛ kuëë in ca lar mi nan a Mama Nyajäl. Tëëkɛ riet mi ci Mama Nyajäl ɛ lat cɛ wee yɛn ɛ tin kɔn ɛ ɣɔam yɛn gaat. Laŋ yɛn kɛ li̱th kä ciakɛ lät mi la thuɔ̱k. Cɛ kɛ ti̱em mäni riet i̱ ci Baibol ɛ lar ɛ wa̱a̱ ram mi ɣɔam gat. Ba ŋuɔ̱kdɛ ba yɛn päm gua̱r bɛɛl ɛ thiɛk ni jɛn kä jɛn ba la̱th rɛy däär baar ma̱a̱y. Bɛ li̱w. Cɛ ti̱em kɛ. Kɛnɛ ti̱ti̱ duŋ mi cikɛ liɛŋ cäŋ ɛ pan ɛ ca go̱r ɛ kɛn. Ɛn di̱t kɔn ɛ ti̱i̱. A ka̱n galas kä business yio̱ni ci kɔn dee tekɛ lia̱a̱n di̱t inan tuɔɔk dhɔran. Lakin lia̱a̱ bɛ yi̱ŋ tuɔɔk mi lar kä jɛ ɣöö bi naar a yi̱ŋnä bɛ yi̱ŋ tuɔɔk kɛ ɣöö gaat kɔn tin ca nööŋ ɛ Salva cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m wec lieth. Cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m wec lieth lakin go̱o̱rɛ ruac. Whether ba ji̱ liŋ ciɛ ca ji̱ bi liŋ bi na luny kä riet ku later. So yɛn mama ni da̱rɛ ci lɛ yɛ tɛk kɛ yɛ lɔŋ ɛldɛri. Go̱o̱rɛ jɛ puc in ɣöö community lɔɔkä. Bi na yi̱ŋ da bäk raar thi̱n kä ba raan lueek kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ duerɛ. Ɛ tɛ̈ lɔc mi lar yɛn ɛmɔ yɛn mama ni da̱rɛ mama Nyacol yɛn ɛ man Nyakuɔth Simon Nyaŋ Läŋ. Gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö ruac naath kä ba naath ba kä lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ thilɛ mi cia ba̱ny jɔr kä tin latkɛ. Ca bi lɛ wee latkɛ nyandɔɔŋ mi gat bi lɔw diaal ɛ kɔn tin la ji̱ community bikɛ cu tekɛ li̱eŋ kä bikɛ tekɛ nɛn thi̱n. An mani ciɛ mani kɔn tin thieek kɛ kɔn tin kɔn ɛ kuec kɛ mi wee rɛy dhuaar ba ŋa̱c ɣöö ruac naath. Kɔ ci ruac social media. Ruac na cieni. Ɛ ɣän ni nɔmɔ ɛ jɛn an diɛ go̱r diɛ mat yɛ yɛn mama da̱rɛ ci rɛy tɛth kɛ cia respond. Ruac na ruac ni kun cä kɛ jɛ. Ci rɛy tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ruac in dɔ̱ŋ diɛn bɛ wäkä wur mi cɔal kɛ Patot Kɔŋ. Patot yɛn ɛ Bol Makuëëc. Tɛm mi gör ɛ ɣöö bä la̱r yɛ. Ala wäŋ diaal mi ti rɛy nɛɛni da̱ŋ wäl kä ca ji̱ luɔc wäŋ. Kä ji̱ ram mi la lar kɛ yani tɛkɛ ram mi la cɔal kɛ thok nuɔrɛ bum way. Ram mi bum way ram mi thil puɔ̱i. Lakin ba wee kɛ ram mi dual yiey kɛ ram mi la cuɔt wi̱cɛ piny. Cäŋɛ ni wut bä ala wur mi tekɛ dignity. Cɛ riet mi jiääk cɛ jɛ la lar kä public. Wur mi tekɛ dignity cɛ riet mi jiääk cɛ jɛ la lar kä public. Kä ciɛ ɣöö cɛ ŋɛɛny. Kä ciɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min cɛ nɛn dɔ̱ŋ cɛ yɛ lo̱k. Wur mi ŋäc ŋɔa nyin kɛ diaal la jɔc kɛ koc jɛn bɛ action bɛ ka̱n. December kä ciek ciɛ kä nyam mi ca rɔm agɔaa. La ŋiɛc kɛ raan kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ. Gat cäŋ a gat mi kuec kɛ ciɛ mani mi ruacɛ rɛy nath ala gɔɔy beauty ciɛ nhiam ran. Ala beauty ciɛ nhiam ran. Beauty ciɛ ɣöö ji̱ ram mi lual kä ciɛ ɣöö ji̱ ram mi car mi bäär. Beauty mi te lɔcdu. The same kä wur mi dee wec dee jɛ yiɛn. La jɔcɛ rɛy riet ni kɛ ŋän bä yɛn kun jɛ. So tit kɔn lät yɛn kä social media ca yɛ moc kɛ chance enough. Ɛ lɔw. Ni mëë tok yɛ ruacnɛ kä wa̱a̱t. Advice ni nɛmɛ wɛ kä ji̱ ji̱n Bol Makuëëc kɛ la duti kɔn ɛ latdi. Ca yɛ moc kɛ chance enough ɛ lɔw. I̱ run mi wä riɛk dun mi wee wä ben. A bɛ yɛ jiɛ kɛ ɣöö mi lät yɛn a bɛ yɛ jiɛ. Gaat diaal ti kɔn i̱ cia näk. Kä näk yɛn kɛ man yɛn täämɛ kɛ gaat ti ca dap kä dee wec lɔɔkä dee lät kä kɛn. An thilɛ mi bia lɔɔk ka̱m gaatkiɛn yɛn kuëë mɛ ca näk pan. Thilɛ mi ba ka̱m gaatkiɛn. Thilɛ mi ca lät kä jɛn kuëë. Mi tëëkɛ mi ba jiäk kɛ ciöt kuëth ba naŋ a kuäärä mëë kucɛ lɛ naŋ rɛy mëë kucɛ lɛ wä näk kɛ wä lät ni business kɛ jɛ. The same kä yɛ. Ca yɛ nɛn ɛ lɔw la̱r ni jɛ yiëë wä yɛn ca yɛ nɛn ɛ lɔw. Ni diaal tin kɔn in cua yɛn kɛ list today. Kä te yɛn ɛ yuak yuak kɛ kɛ ro̱ lɔɔkä mi nan ni kä Nyɛbiɛl ɛ wä ni kä bal kui̱ bal kɛɛliw in di̱t ni jɛn ɛ te raar. Kɛnɛ da̱k ca cie nyar kuay dee nyan ɛ kɛn. Ti ci tɔ̱ cie nyar kuay diaal bä. Ɛ ɣän i̱ yɛn gaari. Nyin buar ti kɔn lät yɛn kɛ ca yɛ bi liak kɛ kɛ wur jäŋä. Wur nan i̱ cia käp mi cia käp waŋ köör. Mi liak yɛ rɔ kɛ jɛ kä social media guic yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba yɛ guic i̱di ba lian i̱ yɛ. Ɛ do̱r in te yɛn thi̱n amäni ɛn kumɛdun bɛ lian i̱ yɛ. Ciɛ ba kuɛth ni yɛ. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛ yɛn ɛ ti yo̱o̱l yɛn ɛ rɔɔdun min cia la̱t ca dee la̱t ɛ ram mi tëëk kä ca dee la̱t ɛ wur mi kuäär mi leader. Ɛ cäŋ ɛ ni puɔ̱ny ciek ɛ bäny ciek in cɔal i̱ ciek ɛ mandap ɛ ciɛ dee la̱t ɛ mi naan. Kɛ ɣöö jɛn cia bek kɛ party cia lat ɛ jɔc cieŋ a pan. I̱ bi cieŋ a kɛnɛ cieŋ a bi käröm. Kuɛɛrɛ jiöni naath i̱di mi lät yɛn mi naan ɛ täämɛ. Mi wiaa wä li̱w run tɛk ram bi rɔɔdɛ bɛl rɛy li̱ethdɛ kä yɛ. I don't think ɔ bɛ tɛk ram bi rɔɔdɛ bɛl rɛy li̱ethdɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö cia lia̱a̱dun cia lat ɛ yɛn. Bul ma kuëë la ŋi̱i̱c kä raan kɛ lätkɛ ɛ ɣöö yɛ kuäär mi gɔaa. Ni cieŋ ɛ dan ɛ ca ji̱ jiök wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱mɛ no̱ŋ ɛ lia̱a̱ Nyirɔl kɛ tetdu. Kä cu riɛl nɔ ba headquarter dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirɔl i̱ ba ɣööth. Ba ji̱ ɣööth dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä bi wä te thi̱n ɛ la kuäärɛ. Ca ji̱ ŋa̱c ɛ lɔw diaal ɛ ɣöö thiɛ mi rit mi lät kä lɔw. Kä ti ri kä ɣɔ̱ɔ̱ni ti bi thuɔ̱ɔ̱. Mi lɛ raan ɛn tämɛ la ɣöö jiɛn i̱ guic yɛn ɛ cië gɔaa kɛ yɛ kɛ gua̱a̱th mɛ ben ɛ bɛ jiɛ ji̱n Patoot. Cieŋɛ dan ɛ ci lia̱a̱du mɛ cɛ dee ben rɛy lɔɔkä. Mëë ca yɛ käp yɛn ɛ wäl nyääk wal jɔm cua i̱ päl. Kä la go̱rkɛ ji̱n i̱ wänɛ nɛy ti kɔn go̱rkɛ jɛ ɣöö dee ji̱n ɛ kɛ ji̱n tɛn ɛ tɛ ti ŋuan i̱ ci yier kä lɔw. Cua ji̱ päl mëë päl ɔ ji̱ ŋäc jɛ. A wa ca i̱ bi bi näk kɛ ciöt kumɛni. Ŋa̱ckɛ jɛ ni gɔaa ɣöö ji̱n wään lɔɔkä mi ci lɔw mi cikɛ tuɔ̱ɔ̱r tuk ni wän. Ti kɛ tɛɛr kɛ ciënda, ti kɛ tɛɛr kɛ ciëny Nyɛbiɛl kä ti kɛ tɛɛr kɛ Gabal tu. Ti kɛ tɛɛr ni ciëndun kɛ naath. Mëë ca ji̱ käp cieŋ a pan ca wä a ci li̱w ɛn wään. A ba wee bɛ i̱ cɛ bi li̱w kɛ kui̱ kumɛni. Mi tɛɛr ram mi go̱o̱r näkdɛ bɛ wä näk kɛ näkdɛ. Ɛn tämɛ gar gua̱a̱r ti kɔn kuɛ a teth yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc. Yɛn ji̱ ɣɔɔmä diaal, ji̱ mɛɛtdä diaal tin wamɛ gaat lɔɔkä bi kɔn li̱w ni yɛn. Ni kä gaat tëë pandɛ cia rɛmdiɛn cia wä piny bikɛ wä wi̱i̱dun. Kɛ ruac na kɛ yɛ kä cia ruac na cia yɛ li̱w. Kɛ kɛn yɛn ni ti kɔn thu yɛn gaat ko̱o̱r ci bi kään ni yɛn a ba ja lar kɛ ca dee lar i̱ bia li̱w Kuoth wec lɔɔkä mi tëë gui̱. Patoot yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc. 2026 cia bi rɛ̈t piny. Ma bɛ rɔ ri nyɔk kɛ ma bɛ rɔ ma duɔrɔ wa bɛ wee bɛ tuɔɔk thi̱n ɔ. Gaari da̱a̱rɛ wä bɛ tekɛ ram kɛn bi li̱w kä yɛ. Kɛ wä Nyirɔl ciaadä. Dee yɛ rɔ wä nyɔk kɛ ben today yɛ bia lar cia ɣɔk pɛy. Ala wä jɛn dee ala wä guic yɛn ɛ mi gɔaa. Dee yɛn lar cia gaat go̱o̱ri kun cia kɛ pɛy bia rɔ liaat tɛ mi cia lɛl. Ni ɛn kumɛ mi ku yɛn lɛ tɛr ko̱r cɛ tɛr buar duŋ ɛ kumɛ nuääri. Ɛ ciɛ kumɛ wurɛ jäŋä. Dee yɛ cɔl kɛ decree kä dee yɛ lath kä sijin. Kɛ min cia lath cia kumɛ dun. Cia moc kɛ buar. Kɛ kɛ caap ti kɔn nyieeny kɛ yɛ whether tekɛ kui̱ a i̱ ɣöö ciɛ tekɛ nikä. Kɛ caap kun kɛ caap Jinub Sudan. Thilɛ kumɛ mi la pɛy duɔ̱ɔ̱r kä cap thilɛ jɛ. A jɛn kui̱ yɛn la nɛn kä jiɛ SPLM-IO la moc kɛ rɔ kɛ credit ɛmɔ. A cäŋ jäl kɛ mɛ jäl kɛ jiɛc kɛ kä rɛy kä Akobo. Mi̱th kɛn tëë kɔn tëë ca ka̱m kɛ ɛ ca ba Akobo. Kɛ kɛn tëë cua naŋ a cu wee kɛn kä Laŋkɛn cua kuänɛ danɛ ca nöŋ ɛ kumɛ Salva. Mëë wa dee ka̱m ca bɛ te kä Walgak cua ba̱ny piny bi cuɛ la bä kuän i̱ yɛn. Ɛ jɛn ganun kumɛ nɔmɔ, ganun kumɛ cäŋ cɛ jɛn i̱ cap wi̱i̱ yiëër, ɛ cɛ rɛydɛ cɛ dɛp cɛ ya mayɛ. Kumɛ mi thuɔ̱ɔ̱m mi ca ŋi̱eec cɛ cap cɛ jɛ la mayɛ. So mi bäk yɛ raar today. Ɛ lät yɛn tin diaal ɛ kɔn loc kɛ kä yɛ. Duundɛ ɣöö min ɛ kumɛ min cɔal i̱ kumɛ wurɛ min nan ci pëël. Bia gɔɔydɛ ji̱ kɛ gua̱a̱m tɔt mi a benä bi karkun lɔ jiɛ bec kɛ yɛn bia li̱w. Yɛn panykun yɛn ti kɔn nak a gaa lɔɔkä bia li̱w. Bia li̱w. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱rɛ wä bä la̱r ji̱n ɛmɔ ji̱n wur mi cɔal kɛ Patur Kɔŋ wä kɔn te nɛy guiy. Kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar te nɛy guiy. Kä mɛ ci duɔth jɔwä. Ca waŋ Jinubä Sudan kɛɛliw ca lɛp ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaa lɔɔkä. Action ba kɛn ɛ gaa lɔɔkä kɛ mɛ jɔamɛ ci benɛ. Bɛ jiäk kɛ yɛ. Ɛ warning ma kamɛ yɛ gɔ̱a̱rɛ jɛ piny cäŋ ɛ walɛ mɛ naŋ ɛ jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɛ video mɛ bia share. Naŋ ɛ jɛ kɛ rɔ kɛɛl tomorrow bia luny thi̱n. Bia luny thi̱n. Ɛ guk rieni kä wɛ kä ji̱ Walgak tin kɔn te kä Walgak. An com dee bɛ wä kä gaat Paduec di naayi. Kɛ duŋ gat puɔ̱t ma wɛy. Cieŋɛ danɛ ca käpɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ma bo̱o̱r mɛ ca wä naŋ kä ŋa̱t kä. Kä waat ca naŋ kä thi̱ji̱n mɛ ca yiɛn kuäär bɔw ni ma wɛy puɔ̱t. Mɛ ca yiɛn ci kɔn diaal bä raar canɛ wiee tɛkɛ riet mɛ ca laar. Ca wee go̱r kɛ yio̱w ti 1.5 million South Sudanese pound. Kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ dee kä lony ni ma wɛy puɔ̱t. Ma wɛy mi cɛ duer. Cɛ bä raar kä cɛ yɛ lo̱ŋ yɛn gaat Paduec di naayi. Ni wi̱i̱ ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n amäni kui̱ mäni wɛy te yɛn thi̱n ɔ. Kä kän cäŋ ɛ wänä kä kuɔ̱ny cäŋ cɛ yɛ jiök yio̱w tɔ̱tɔ̱ cäŋ tekɛ thi̱n cuarɛ kä kä ma bo̱o̱th dhɔl kɛ ɣöö ma wɛy thilɛ duer mi luɛl kɛ kä jɛ. Riet ɛmɔ ca la̱r yɛ. An luɔtdɛ ni jɛ. Today mi ci ma wɛy puɔ̱t cɛ bä raar kɛ ruac ti kɔn lar jɛ cɛ rɛ mat kumɛ ma bo̱o̱r. A thil ram kɛl bi wi̱c ɛ ket kä bɛ lar ci ma wɛy cɛ na betray. No. Känɛ kɔn betray. Reason ɛ jiɔ yɛ cuarɛ yio̱w cuarɛ kä yɔr piny kɛ jɛ. Ma wɛy ram kɛl mëë dan mi la jiɛy kä kuny kɛ payam ba wä dolä kä Walgak. Kän yɛn ŋa̱c nɛ mëë latdä jɛ kɛ jɛ. La jiɛc yɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä kä Walgak bɛ wä duɔl kɛ kumɛ mëë tekɛ dho̱l mi cɔal kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci te rɛy nɛn tëë kɔn tëë ca rɔ declare kä kuny kɛ payam tëë la lar kɛ jɛ kɛn ɣöö cikɛ wä kä Macuc kɛn kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ma wɛy mëë ka̱p kɛ jɛ, ka̱p kɛ jɛ wi̱c jäl. Ɛn cɛ dee ni cɛ kɛ ŋäc kä ben. We never know when ɣöö nɛy tëë kɔn ɛ ka̱m kɛ nɛy tëë kɔn tëë ba gaat tëë kɔn kulɛ bä nääk kɛn. Ka̱mɛ kä direction wä te ma wɛy rɛydiɛn liɛc te rɛydiɛn. Ca yɛ dee bɛ gät ɛma bo̱o̱th dhɔl mi ka̱a̱ny kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛ ma wɛydiɛn mi lät kɛ kä kɛɛl. Jɛ reason ɛ jiɔ yɛ cuarɛ yio̱w yor piny. So declaration ni lätdɛ today ci mi bɛ bɛ la̱t today lätdɛ jɛ ni wän tɛɛrɛ idɛ. Tɛɛkɛ jɛ. Kɛ ɣöö ma wɛy mi go̱r kä näkdɛ tɛɛkɛ nɛy ti ca yiɛn kɛɛl kɛ jɛ ni cieŋ ëëdan kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ca yiɛn kɛɛl jɛ mɛ la̱r yɛn tämɛ. Nɛy ti jɛ naŋ dök tëë liŋ yɛn ɛ ca yiɛn kä Akobo West ca liŋ yɛn nɛy ti 15 nä rɛydiɛn. Nɛy ti 15 ca kä nä ciɛ Nyarkuac rɛydiɛn wiaa go̱rɛ jɛ bia jiɛ ruac lar yɛ mɔ. Ram mi la raan na i̱ ɣöö mi ŋa̱ckɛ kɛn i̱ puc ɣöö ram ɔ ka̱pkä jɛ la raan na i̱ ɣöö ca nääk kɛn. So mi cɛ bɛ jɔc today ci ma wɛy puɔ̱t cɛ bä raar kɛ laat ti kɔn i̱ latdɛ. Ɛ ji̱n ŋa kä gaat cieŋ Paduec di nɛ mi dee bä raar dee riɛ lar ɣöö tekɛ ɣöö ci ma wɛy cɛ i̱ betray. La ŋa̱c yɛ rɔ rɛydun ni rɛydun mi te yɛn yɛn nɛy ti kɔn in jäl. Ɣɔw cɛ da̱k. Ŋääth raan ɛ cia wä ko̱r yɛn ɛ jɛ ɛ cɛ raan nä kui̱ mi. Bi lɔcdu kulɛ dɔŋ kä biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö raan mɛ lot ni jɛ cu ni mi ruac ni raan. Ŋäcni ɛ dee gumä te kudu kä jɛn wieekä. Gumä la nyuur ɛ wi̱i̱ duëël kɛ wäär kä bɛ yɛ lam piny in ji̱ duëël kä bɛ wieekä. Bi ram mi ker rɛy duëël bɛ liŋ ɛ wä ci gumä cɛ wieekä. So thilɛ reason mi dee ben kɛ yɛ raar today yɛn gaat cieŋ Paduay. Ciɛ bi lɔcdun jiääk bia lar ci ma wɛy i̱ cɛ thia̱a̱c kän cɛ bee bɛ thia̱a̱c today. A ram kɛl kä guɔ muɔ̱ɔ̱r tëë kɔn tëë la nyuɔth kɛ gua̱th naath thi̱n. Gaat da̱r rɛw tëë kɔn ɛ ba bi nä ɛn cieŋ ɛ ba kulɛ bä käp. Mëë bi bɛ pɛy kɛ ciɛ Nyarkuac kä waŋ wun ɛ bɛl piny dhɔr mi cɔl kɛ kuny kɛ payam. Ɛŋu mɛ pal kɛn ma wɛy cua gɔl kä ŋa̱c kɛ jɛ ran cieŋ Paduay. So yɛn bä yɛ lar thuɔɔk ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw kɔn ca kɔn da̱a̱k kɛn. Kä go̱o̱rɛ jɛ bi pɛl. Ruacni kɛ raan kä ji̱ la ŋäcni ɛ gɔaa wä ruac kɛ ŋa. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö jɛn i̱ derɛ react ciɛ derɛ Mawei derɛ bɛl. Mawei ram mi kui̱c jɛ li̱eŋ täämɛ laarɛ jɛ ɣöö kään ni rɔɔdɛ cɛ kään rɔ. Cɛ kään rɔɔdɛ kɔr ma bo̱o̱r. Ɣöö ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö yio̱w tëë kɔn tëë dee ka̱m kɛ canɛ lo̱k kä canɛ mi̱eer. So kuɛ la̱r rɔɔdɛ nyuuri yɛ true ka latdɛ today. An a jɛ reason ɛ jiɔ yɛ cuarɛ yio̱w piny kɛ jɛ kän yɛn a ŋa̱c mëëdan ba latdɛ today. Pala gat puɔt pala jɛ jal kiɛ duer. Ɣöö ci raan wä kui̱ mi. Ciɛ jɛn bi cieŋ pa duecdi nɔy to̱l. Ɣöö cɛ wä kui̱ mi ciɛ jɛn bi kɔn to̱l. Yɛn dhɔl diaal kɔn guic yɛn. So nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn mɛ dɔ̱ŋ diɛn a plan a lat kɛ kɛn. Ala ɣöö kɛn go̱r kɛn ɛ ɣöö Walgak dee kap ko̱r kɛn. Go̱r kɛn ɛ ɣöö dee kɛn Walgak kap ko̱r kɛn ɛ dee kɔn ɛ ca target ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn cieŋ pa duay. Yɛn ji̱ kuny kɛ wä payam ta̱yɛ jɛn ɛ. Go̱r ɛ jɛ gɔaa ɣöö dee yɛn tetkun käm kä lip tuŋ. Amäni ni pɛn ni piny ni kui̱dun ni pek ni kui̱ mi a wän ni cäŋ kä kuny kɛ wä. Naŋ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛlɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö cuarɛ jɛ pär wi̱i̱. Nɛy tin go̱r kɛ lɔ̱ŋ wä ba target kɛ yɛn ji̱ kuny kɛ wä payam. Thank you so much kɛ kɛn kɔn a bä ni wä raar kɛ wä ki̱n ɛmɛ cä jɛny kɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. An go̱o̱rɛ jɛ wä bia tekɛ liɛŋ mi gɔaa yɛn nuääri. Ci gaa lɔkä cikɛ biɛt kä ca rɔ̱diɛn kɔn. Kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ gɔaa bi lɔw mi̱eer. Cɛ rɔ kulɛ yɛn tämɛ la wä thuk duëël ɛnan ci lia̱a̱mɛ kä ciɛ nhɔk wä bɛ lɔw bɛ känä ɛ nyar kuac. Ma bɛ tuɔɔk run ɛ wä bɛ tekɛ ram bi action kanɛ cuarɛ na bɛl. Thank you. Wä rat rɔ ku ga̱a̱ raar ku mal tekɛ rɔ yɛ, bye for now. Banɛ jiɛ.